Viˉ awˬ nyi ceh sha chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi caˇ leh teˇ geh hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ hk'aw lo, awˬ yanˇ htaꞈ fuiˍ nyi chaꞈ nyi leh hk'aˬ hk'e G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi beuꞈ ngaˬ hui na nyi hkawˇ cawˬ k'o, miˬguiˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ htaꞈ na nyi leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve mehˍ. Na nyi hkawˇ cawˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi beuꞈ nawˬ dawˇ nyi k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui chehˇ ve chi beuꞈ awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve le. G'a kaˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le. Pa haˉ laˇ, ha lehˬ tuˬ laˇ, dawˇ law kuiˬ laˇ, dawˇ ha tuˬ laˇ, laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi sheˍ ve teˇ hpaˍ. Leh ngaˬ nyi ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma le chi beuꞈ pa haˉ laiˉ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve a ca nyi k'o, leh miˬguiˬ chi teˇ maˬ daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, huˉ yeˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ sha lehˬ ve laˇ, teˇ geh haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve laˇ chi beuꞈ loˍ jaˇ chehˇ ve maˇ heˆ k'o, naˬ ve gawˬ ve chi htaꞈ na e tuˬ ve awˬ ceuˬ laˇ chi beuꞈ miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'oˆ lo loˍ jaˇ chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi beuꞈ chaw hkawˇ ca na ve hk'aw lo awˬ lawn hk'aˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Teˇ hpaˍ k'o, awˬ lawn oˇ teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve a naˬ htaꞈ pa taw, nyi taˍ sheˍ nyiˇ shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve COVID-19 chi kaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve leh, laiˉ g'aˇ k'o a shaꞈ kaꞈ shuˍ, laiˉ g'aˇ k'o kanˉ kaꞈ shuˍ, awˬ shiˍ awˬ shaˍ kaꞈ shuˍ, awˬ yanˇ kaꞈ shuˍ ve maˇ k'oˆ, hpu shi kaꞈ shuˍ jaˇ ve kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ chi pa taw, leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn chi maˇ peuˬ sheˍ chi beuꞈ hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ hpiˆ dawˇ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw, a naˬ chi teˇ maˬ ceh kaꞈ le, g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ g'a shuˍ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, taˇ kaꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ, kanˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ dawˇ a chehˇ ve leh, leuˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ hpawˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ, pa haˉ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve, leh chi beuꞈ g'a kaˇ chehˇ ve laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo maꞈ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, laiˉ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ hpfuhˇ ve kaꞈ, le yaꞈ daꞈ leh maꞈ bawˆ daꞈ ve kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ mawˬ peuˬ leh, maꞈ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ laiˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ ceh maˇ heˆ, le vuiˇ kuiˬ ceh maˇ heˆ, leh awˬ suhˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a kaˇ leh, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ hehˇ la chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ Russia leh Ukraine k'oˆ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ le, aˬ miˍ shiˍ maˇ k'oˆ, maꞈ g'aˇ hteꞈ ca yehˇ ve awˬ hk'aw lo le te luˬ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi beuꞈ awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ le. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ chaw ma miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ hk'e te hpehꞈ k'ai k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le ve teˇ hpaˍ le. Naˬ ve gawˬ ve maˇ k'oˆ, le yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maꞈ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve chi a, chi caˉ leh k'awꞈ hpehꞈ k'ai k'o, miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le na nyi laˇ sheˍ. Awˬ leh meuˇ k'o miˬguiˬ ngaˬ hui chehˇ yaˇ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le chi hk'e, pa haˉ chaw ma g'aˇ hteꞈ cawˬ k'ai k'o, leuˉ leh k'o chi beuꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, maꞈ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai k'o, miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e dawˇ law kuiˬ cawˬ le. Maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le awˬ leh htaˇ gaˬ k'o ve teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ teˇ geh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ teh ve k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw meh maꞈ k'oˆ ve meh hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Liꞈ hpu awˬ lawn, awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ teh ve k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maꞈ k'oˆ a ve awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve chi htaꞈ teˇ geh tawˇ hkawˇ lonˉ awˬ tcuhˆ chi teˇ maˬ teh ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi gaˇ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ shehˆ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maꞈ awˬ lawn maˍ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ ve, chi awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ k'o ngaˬ shehˆ taw hk'e te tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo teˇ taw awˬ hk'aw lo maꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi meh hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve a k'oˆ gaˇ ve dawˇ nyi gaˇ ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o ve teˇ hpaˍ le. Maꞈ k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui ca nyi htaˇ, co hpawˇ maꞈ kaꞈ k'oˆ ve ngaˬ bon yaˇ le, co hpawˇ kaꞈ maꞈ te ve k'oˆ ve maꞈ bawˆ ve cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ awˬ shiˍ hpawˇ maꞈ te chehˇ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve k'o, ngaˬ hui g'a nyi htaˇ maꞈ chi beuꞈ keuˆ chehˇ ve hpehꞈ chehˇ ve a nyi k'o, co ha hpawˇ pa haˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, co ha hpawˇ cha ve htaꞈ pa taw, le awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh maˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ le. Chi pa taw na nyi hkawˇ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui maꞈ awˬ lawn k'oˆ htaˇ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ teˇ hpaˍ le. Chi pa taw na nyi hkawˇ teˇ ceuˬ le le Liꞈ hpu htaꞈ g'a hpfuhˆ nyi leh, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Chi pa taw maꞈ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn shehˆ lawn lonˉ teh gaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo teˇ taw lehˬ, maꞈ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve maꞈ te hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ, maˇ heˆ k'o maꞈ te ve awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve chi htaꞈ k'awꞈ lawˉ hpeuꞈ nyi gaˇ ve. Leh laˬ tuˬ teˇ taw awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve meh aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw hpehꞈ la chehˇ ve le, teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ law maꞈ caˉ daꞈ ve, Maꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon maˇ k'oˆ miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maꞈ chi teˇ maˬ maˇ k'oˆ maꞈ chi laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve meh. Aˬ htoꞈ ma awˬ heˆ hpehꞈ ve oˇ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi kuiˬ maˇ k'oˆ dawˇ law kuiˬ maˇ k'oˆ teˇ maˬ nyi gaˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo teˇ taw teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na maꞈ k'oˆ ve meh te hpehꞈ laˇ maˇ te hpehꞈ laˇ. Te hpehꞈ k'o hk'aˬ hk'e maꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ ve cawˬ laˇ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ na nyi tuˬ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve meh. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ chaw awˬ maˇ lo maꞈ k'oˆ leh chi beuꞈ tawˇ g'awˬ daꞈ ve kaꞈ peh jaˇ ve meh. Chi pa taw miˬguiˬ dawˇ hk'aˇ maꞈ awˬ lawn k'oˆ kaꞈ peh jaˇ, kaˇ law kaꞈ peh jaˇ, laˍ zaˍ vaꞈ kaꞈ peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˇ maˇ maˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ le le lehˬ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo maꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ tehꞈ tehꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Nyi a taꞈ sheˍ, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, caˇ ve kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ ve, maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ cawˬ leh mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ k'oˆ ve meh. Chi hk'e k'oˆ peuˬ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi leh maˇ henˇ yuˬ cawˇ laˇ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo maˇ hpehꞈ meh awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'awꞈ ca g'aw nyi htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ, hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a leh le, hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ oˇ teˇ maˬ g'a dawˇ nyi ve. Chi pa taw yaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve maꞈ hpehꞈ chehˇ ve laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ keuˆ chehˇ ve ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te maˇ k'oˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, vuiˇ kuiˬ awˬ te k'oˆ hpehꞈ chehˇ ve maꞈ k'oˆ ve k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw meh hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Hkriꞈ yaˇ hui Liꞈ hpu maˍ ve awˬ lawn maꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve meh. Hk'e maˇ heˆ k'o ngaˬ hui te ve, yaw ve, dawˇ ve kaꞈ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ awˬ lawn chi kaꞈ peh jaˇ leh yaw daꞈ chehˇ ve teˇ nyi le kaꞈ peh jaˇ ve meh. Oˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a g'aꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw hteˇ k'oˆ leh ve htaꞈ maꞈ awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e bvuhꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ jaˇ leh, tawˇ yaw maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ nyi ma taꞈ hk'aˇ leh teˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hawˍ tuˬ dawˇ law ve hk'aw awˬ lawn awˬ k'aw lawˉ chi teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maꞈ k'oˆ ve chi meh hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve htaꞈ teˇ geh awˬ k'aw lawˉ yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve meh. Maꞈ te ve chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi sheˍ meh. Liꞈ hpu k'oˆ htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ g'a yehˇ ve meh. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve maꞈ te ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo maꞈ te ve hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve leh, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te leh na yuˬ ve Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ chi maˇ k'oˆ te laˬ ve a ciˉ laˍ zaˍ vaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a leh chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ teˇ geh awˬ hk'aˇ ca ve hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ g'a nyi hawˍ leh g'a shiˍ ve te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi loˍ jaˇ ve meh. Nyi a taꞈ sheˍ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo maꞈ te ve k'oˆ htaˇ, ngaˬ na g'a tuˬ loˍ jaˇ meh. G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ k'oˆ piˇ a ve cawˬ ve chaw yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ. Maˇ heˆ k'o chaw yaˇ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'oˆ ve chi, tawˆ k'ai ve nyiˇ chi kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ piˇ a ve meh. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ maꞈ te tuˬ tcuh piˇ ve maˇ k'oˆ, a hkaw-anˬ piˇ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e te na g'a hpehꞈ le, chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, yaꞈ hk'aˇ maꞈ te ve chi te hpehꞈ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o tawˇ hkawˇ chi nyiˇ ceuˬ ceh ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ jaˇ meh awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ shu ve a shaꞈ maˇ k'oˆ, chaw a shaꞈ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ. Chaw a htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu k'oˆ k'o, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve chi te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ, Heˍbrehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hteˇ tcuhˉ kuiˬ ca yehˇ k'o ve teˇ hpaˍ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve a shaꞈ htaꞈ le dawˇ hk'aˇ ca ve maˇ k'oˆ, nyiˇ maˇ k'oˆ, henˇ yuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve mawˇ g'a gaˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ beuꞈ ve maˇ k'oˆ, oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ hk'aˇ co maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ co maˇ k'oˆ, te maˇ k'oˆ, a shaꞈ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ a ve meh. Chi pa taw chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve chi maˇ te hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ a ve meh. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw lo henˇ yuˬ ve yuˬ leh te ve, ngaˬ hui g'a mawˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Kaˍiˉnaˆ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ nyi taˍ sheˍ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ htaꞈ hkawehˇ maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ cawˇ maˇ k'oˆ, nyi ma beuꞈ maˇ k'oˆ leh teˇ teˇ hk'e te yuˬ chi aꞈ, chaw tiˇ pehˍ hpehꞈ ve chi venˇbaˆ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ meh. Leh Daˍviˆ kaꞈ sheˍ, jawˇmawˇ hpehꞈ ve kaꞈ yawˇ ve maꞈ yaˇ, daꞈ ve maꞈ yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e le, yawˇ ve miˇ ma htaꞈ henˇ yuˬ ve yuˬ ve hk'aw lo yawˇ dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ ca leh, maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ a shaꞈ yuˬ htaˇ hk'a gaˬ te chehˇ, chaw tiˇ pehˍ ve k'oˆ chi teˇ maˬ yoˬ meh. Awˬ lawn chi Liꞈ hpu hk'aw maˇ te hpehꞈ tehꞈ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui chi beuꞈ hk'a gaˬ k'oˆ a ve teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu k'oˆ ve maꞈ te ve awˬ hk'aw lo te hpehꞈ laˇ. Maꞈ te k'o a shaꞈ kaꞈ yuˬ ve yoˬ. Maꞈ te k'o mawˇ jeˬ kaꞈ luˬ ve, laiˉ ceuˬ kaꞈ te luˬ ve kaꞈ g'a mawˬ ve le. A shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ teˇ pehˍ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, maꞈ te hpehꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi k'o, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maꞈ bawˆ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, Moˉseˍ maˇ k'oˆ, yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ maˇ k'oˆ, yehˇ ve awˬ hk'aw lo maꞈ te tcuh ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Chi aꞈ caˇ nyi ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw nyi ve maꞈ te k'oˆ htaˇ lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ ve htaˇ maꞈ yehˇ ve teˇ maˬ mehˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ htaˇ maꞈ yehˇ ve teˇ maˬ tawˆ la ve. K'oˆ gaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ uˉ peunˍ g'a ve, haꞈ yuˬ maˇ g'a ve chaw leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ yehˇ ve hk'aw lo mvuhˇmiˬ hk'oˆ uˉ peunˍ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ yehˇ maˇ k'oˆ, hk'e hpehꞈ laˇ k'o, maꞈ te ve k'oˆ chi teˇ maˬ te tcuh ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ te ve ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve, hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ ve te ve htaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh maꞈ te tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi aꞈ nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, shu ve a shaꞈ yuˬ ve leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh teˇ pehˍ ve leh maꞈ te ve chi peu daꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi ve hk'aw awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a cawˇ ve nyi taˇ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Miˇdiˍanˍ chaw teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh yaꞈ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ-oˆ. Nawˬ oˇ hk'e te taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, nawˬ chehˇ kuiˬ law k'awꞈ la. Ciˍ yanˍ k'oˆ chi hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw k'o, a shaꞈ yuˬ k'oˆ ve mehˍ. Teˇ pehˍ k'oˆ gaˇ ve cawˬ hk'aw lo maꞈ te ve hk'aw lo, leh laiˉ tawˍ k'awꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ca bawˆ yuˬ k'oˆ chi hk'aw lo le, ca bawˆ yuˬ k'oˆ ve hk'aˬ le, maꞈ te k'oˆ ve mehˍ. Venˇ yaˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ g'a htaꞈ g'a tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw chaw chi teˇ g'uiˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh tiˇ pehˍ k'oˆ ve le. Maˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve nyi taˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e te le, Heˇteˆ chaw, Aˍmawˍriˆ chaw, Hpeˍraˍseˆ chaw, Hpaˍnaˍneˆ chaw, Heˍveˆ chaw leh Yeˍbuˍsehˆ chaw chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui g'a tiˇ pehˍ ve G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve maꞈ te ve awˬ hk'aw lo, na nyi hkawˇ cawˬ ve hk'aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi hk'e tcuh piˇ le nyi taˇ cawˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yawˇ hui ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui htaˇ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a maˍ laˇ tuˬ leh, nawˬ hui htawˇ yawˇ hui te ve hk'e maˇ g'a te tuˬ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ. Nyi taˇ sheˍ, G'uiˬsha chaw hk'aw lo a hkaw-anˬ piˇ leh maˇ daꞈ ve chaw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw maˇ k'oˆ, te ve chi G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh maꞈ te tcuh ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo leh laiˉ taw g'a nyi htaˇ chi hk'e yoˬ mehˍ. Sawˉluꞈ k'awꞈ k'oˆ ve chaw hk'aw lo le, Ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te peuˬ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e ngaˬ k'ai leh Aˍmaˍleˆ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ tuˬ, hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ Aˍgaˆ htaꞈ hpeh veu laˇ taˍ ve yoˬ. Nyi taˇ sheˍ, G'uiˬsha tcuh piˇ ve k'oˆ ve chi hk'e le, chaw chi teˇ g'uiˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ yuˬ tuˬ chi maꞈ te ve a Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hteˇ ca nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le dawˇ hk'aˇ kaꞈ piˇ a ve leh te tcuh ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve hk'a leh na taˇ sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, yaꞈ shawˉ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui chaw a shaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ teˇ pehˍ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ a ve chi maꞈ te ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ hk'aˇ awˬ lawn chi htaꞈ G'uiˬsha tcuh piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi a nyi k'o, bon maˍ ve le nyiˇ chi awˬ kaꞈ dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve mehˍ. Chaw hk'aw lo tcuh sehˉ k'oˆ ve hk'aw lo awˬ hk'aˇ nyi shaˍ le. Teˇ pawˆ le le G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ te tcuh k'ai awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ hk'e g'a te ve mehˍ. Maˇ bawˆ shiˍ htaˇ kaꞈ bawˆ tuˬ k'oˆ leh, yawˇ hui tawˇ oˇ teˇ g'uiˬ chaw htaꞈ naˆ uˉ yaw daꞈ ve hk'aw dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ tuˬ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve mehˍ. Te teˇ ca nyiˉ yuˬ ca hiˉ yuˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ g'a yaw daꞈ sheˍ. Nawˬ dawˇ hpfuhˆ laˇ, nawˬ maˇ daꞈ ve te htaꞈ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ g'a na nyi hk'awꞈ nawˉ, maˇ na yuˬ htaˇ te ve mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a ve chaw nyiˉ yuˬ g'a ve chaw maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, chaw k'oˆ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma te gaˇ leh hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ naˬ taw te ve chi G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ te tcuh mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ g'aˇ kaꞈ le, yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ a nyiˉ yuˬ leh hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, chaw hk'aw lo k'oˆ ve leh oˇ hk'e ceh chaw ceh maˇ mehˍ. To nuˇ to shaˆ leh suhˉ hpaˍ hawˉ paˍ hk'a gaˬ kaꞈ yoˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve kaꞈ naˉ nyi teˇ chaw hk'aw leh nyi chaw hk'aw lo k'oˆ ve oˇ kaꞈ k'ai ve hk'aw hk'aˬ hk'e le, suhˆ cehˬ iˉ shiˍ cehˬ teˇ cehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ taˇ tawˆ yehˇ taˇ tawˆ baˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ceh maˇ k'oˆ, awˬ nu maˇ nawꞈ ve ceh tawˆ leh yehˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ chehˇ ve suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ k'awꞈ teh a sheˍ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve awˬ shiˍ nu g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a yehˇ tuˬ awˬ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ ve yaˇ kaꞈ dawˇ law leh, oˇ hk'e k'oˆ a ve chi hk'aw lo dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ nyi taˇ sheˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve awˬ hk'aw lo Maꞈ te ve aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ kaꞈ piˇ a ve hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, maꞈ te ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ a ve hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ maˇ piˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw a shaꞈ yuˬ k'oˆ htaˇ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve k'o nyiˇ yuˬ chi G'uiˬsha maˇ te tcuh chi leh chi beuꞈ hk'a gaˬ maˇ te mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maꞈ te ve k'oˆ htaˇ lehˬ, te hpehꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, nyi taˍ sheˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ chi maˇ yehˇ k'oˆ ve laˇ. Hk'a dehꞈ ca nyi k'o maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve chi hk'a biˇ na yuˬ leh te ve htaꞈ g'a mawˬ liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo. Teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha k'oˆ ve yehˇ ve liꞈ hpu awˬ peˍ hk'a peu-eˬ chi yawˇ hk'a biˇ te leh haꞈ yuˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ k'o, maꞈ te ve chi chiˇ baˬ laˇ? Chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ piˇ a ve te ve nyi taˍ sheˍ choˬ kaˬ lo k'oˆ ve, Awˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve le. Leh Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ Awˬ pa lo tawˆ la ve daꞈ ve kanˉ laiˉ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haˉ pui baˬ tehꞈ te ve tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ yehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Awˬ pa G'uiˬsha k'oˆ ve yaw ve hk'a peu-eˬ te ve mehˍ, maˇ chiˇ baˬ. Leh leuˉ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e le, caˇ paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve chi hk'a dehꞈ mawˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo Roˉmaꞈ uˉ peunˍ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, Roˉmaꞈ uˉ peunˍ htaꞈ yawˇ maˇ tawˍ yaˇ, maˇ chiˇ baˬ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh g'a mawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ k'oˆ ve le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te gaˇ kaꞈ caˇ paˍ cawˬ kaꞈ caˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui chi beuꞈ taˇ te hk'awꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve caˇ paˍ htaꞈ yawˇ te hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Roˉmaꞈ liꞈ 12 awˬ hk'aw k'oˆ ve, ka naˉ 19 hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, shu nawˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon teh taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha g'a chiˇ aꞈ piˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ ta te hk'awꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ceh maˇ heˆ, tcuh yaˇ Peˍtruˆ kaꞈ k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le. Daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ maˇ k'oˆ, daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ g'euˆ ba ve hk'e miˬguiˬ aˉ lehꞈ hk'e g'a hpehꞈ piˇ ve tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve. Ngaˬ hui chehˇ a kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chehˇ a mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ k'oˆ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve hk'aw lo daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ chi hk'aˬ hk'e te ve awˬ hoꞈ a chi ngaˬ hui g'a mawˬ piˇ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ leh tcuh yaˇ Peˍtruˆ chi hk'e k'oˆ a mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi ngaˬ hui ca nyi ve awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ hui meh maꞈ te hpehꞈ laˇ maˇ te hpehꞈ laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ laˍzaˍvaˍ taˍ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ dawˇ hk'aˇ nyiˇ maˬ lonˉ k'awꞈ cawˬ ve meh. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi maꞈ te cawˇ ve mehˆ k'o te hpehꞈ ve k'oˆ ve meh. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e le chi mvuhˇ hiˉ chi awˬ hk'aw lo g'uiˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve chi haꞈ shaˉ tuˬ ngaˬ hui awˬ yaˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh, chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ maꞈ te cawˇ k'oˆ leh, hk'a biˇ haꞈ yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ k'o maˇ heˆ. Maꞈ te tuˬ ngaˬ hui g'a jaw k'ai cawˇ ve maꞈ maˇ te, maꞈ te taˍ haˉ te kaꞈ bawˆ htaˇ k'o shu kaꞈ bawˆ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, caˇ paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ g'a haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve law. Dawˇ hk'aˇ chi nyiˇ baˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi beuꞈ nyi a taˍ sheˍ mehˍ. Chi htaꞈ na g'a tuˬ ngaˬ hui chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ ceh maˇ heˆ, dawˇ hk'aˇ chi htaꞈ ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi kaꞈ teˇ hpaˍ le, laˍzaˍvaˍ ngaˬ hui bon yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ awˬ ha hk'awꞈ htaˇ kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nyi leh g'aˇ hteꞈ te laˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Nyi taˍ sheˍ, chaw yaˇ ngaˬ hui a k'aw lawˉ ve tcuh yaˇ hui teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ awˬ meh kuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn htaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. A k'aw lawˉ teˇ g'aˇ awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ chi maꞈ te maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ k'awꞈ teh ve, hteˇ ve cawˇ ve maꞈ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maꞈ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve maꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te hpehꞈ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maꞈ k'o ngaˬ hui maˇ te k'oˆ leh dawˇ hk'aˇ chi teh ve hk'aw lo awˬ ha hk'awꞈ te leh 1300 hk'awꞈ htaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve a k'aw lawˉ teˇ g'aˇ Augustine Hippo chi lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ tcuh awˬ hk'aˇ lonˉ teh shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve leh, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ Thomas Aquinas k'oˆ ve le, yawˇ lehˬ 1200 hk'awꞈ htaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ chi nyiˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ teh ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ hui kaꞈ maꞈ te hpehꞈ laˇ maˇ te hpehꞈ laˇ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teh ve awˬ hk'aw lo nyiˇ maˬ hk'e cawˬ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ hui maꞈ te maˇ hpehꞈ laˇ te hpehꞈ laˇ k'oˆ leh maꞈ te hpehꞈ ve teˇ ceuˬ leuˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo maꞈ g'a te ve k'oˆ ve. Hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo dawˇ hk'aˇ lonˉ nyiˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ. Maꞈ oˇ ve htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve maꞈ law k'o, ngaˬ hui nyiˇ ceuˬ g'a fuiˍ g'a ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, maꞈ te ve awˬ lawn g'a cawˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw maꞈ te ve k'oˆ ve awˬ lawn chi le, yawˇ maˇ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve k'oˆ lo ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ cuˇ caˇ ve hk'aw lo yuˬ baˬ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ k'o chi ngaˬ hui awˬ lawn caˇ ve hk'aw lo te maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw maꞈ te ve awˬ lawn kaꞈ g'a hteˇ g'a cawˇ ve hk'aw lo g'a te ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, maꞈ te ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Te ve hk'aˬ hk'e le, yawˇ hui htaꞈ jawꞈ maˍ ve g'a te ve laˇ. Maꞈ te ve hk'aw lo yawˇ hk'aw lo g'a ga daꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ g'a gu ve laˇ, oˇ hk'e g'a te ve. Maˇ heˆ k'o hk'a peu-eˬ te loˬ te sheˆ piˇ ve oˇ hk'e, nehˉ nyi hk'aˇ suh ve hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw maꞈ te ve awˬ lawn kaꞈ g'a cawˇ ve hk'aw lo, awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ kaꞈ g'a cawˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ te ve hk'aw lo nyi taˍ sheˍ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ, miˬ hk'oˆ lo 1965 mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui UN k'o United Nations k'oˆ ve le, 1926 htaˇ taˍ ve hk'aw lo, maꞈ te hpehꞈ ve maˇ te hpehꞈ ve chi hk'e fuiˍ ve mehˍ. Hteˇ ve cawˇ ve k'o ngaˬ hui te hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hteˇ ve cawˇ ve maꞈ k'oˆ htaˇ lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ, maˇ daꞈ ve uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ, maˇ heˆ k'o daꞈ la tuˬ mvuhˇmiˬ oˇ teˇ maˬ awˬ pon ga piˇ tuˬ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ awˬ hkuiˉ peuˬ te ve hk'aw lo, maꞈ te maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˬ hk'aw lo te ve mehˍ. Chi pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ la tuˬ maꞈ te hpehꞈ ve k'oˆ ve chi beuꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi taˍ sheˍ chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve maꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hui dawˇ cheˆ leh taˇ cheˆ chehˇ ve cawˬ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ le. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi taˍ sheˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ awˬ moˍ awˬ meh kaꞈ hk'a dehꞈ tawˆ leh haꞈ yuˬ ve cawˬ ve mehˍ. Nyi taˍ sheˍ ngaˬ hui Roman Catholics maˇ heˆ k'o caˬ bvuhˉ teˇ moˍ kaꞈ k'oˆ ve le, yawˇ hui k'oˆ ve lehˬ, yawˇ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hteˇ ve cawˇ ve maꞈ te tuˬ awˬ hkawnˍ piˇ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ hk'a biˇ piˇ ve Hkriꞈ maˇ k'oˆ yonˍ ve awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve mehˍ. Yawˇ hui liꞈ bvuhꞈ a ca nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, Roman Catholic yawˇ hui lehˬ, maꞈ chi te ve hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'o, maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ k'o lehˬ, te hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, lehˬ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ yanˇ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'aw lo k'ai tcuh ve. Leh Southern Baptist iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ kaꞈ k'oˆ ve, maꞈ te tuˬ ngaˬ hui a hkawnˍ piˇ maˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ ve hk'aw lo, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ maꞈ chi te hpehꞈ ve k'oˆ leh, ceuˇ cawˬ yaˇ maˇ heˆ Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, maꞈ yaˇ te k'ai ve k'oˆ lo, maꞈ bawˆ k'ai tcuh ve teˇ moˍ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ moˍ Hkriꞈ yaˇ chi kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a k'o hk'aˬ hk'e te le. Lehˬ Mennonite teˇ moˍ maˇ k'oˆ Amish teˇ moˍ k'o laiˉ moˍ k'awꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui maꞈ maˇ te k'oˆ leh le, g'aˇ hteꞈ jaw k'ai ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi hk'e hpehꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo meh maꞈ te ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ laˇ, g'a mawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve mehˍ maꞈ te hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ maˇ piˇ ve chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te leh nyiˉ yuˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ k'oˆ ve chi, a hkawnˍ maˇ piˇ leh oˇ hk'e maˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve teˇ hpaˍ le, chi beuꞈ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Nyi taˍ sheˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve meh le, hk'aˬ hk'e k'oˆ cawˇ le. Maꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maꞈ yaˇ te hpehꞈ laˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hui maꞈ te hpehꞈ laˇ, maꞈ bawˆ hpehꞈ laˇ. Hkriꞈ yaˇ hui maˇ daꞈ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, cawˬ k'o ngaˬ hui tawˍ daꞈ cawˇ laˇ maˇ tawˍ daꞈ cawˇ laˇ, maˇ heˆ k'o jaw k'ai cawˇ laˇ k'ai chehˇ leh, chi kaꞈ g'a na nyi leh g'a te cawˇ ve mehˍ. Nyi taˍ chi beuꞈ hpehꞈ k'o, oˇ Ukraine mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, Russia g'aˇ hteꞈ nyiˉ yuˬ leh te chehˇ ve, oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai leh maꞈ g'a bawˆ cawˇ laˇ, bawˆ hpehꞈ laˇ. Awˬ lawn chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ le na g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le awˬ yanˇ yuˬ tcuh gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi a k'aw lawˉ te law k'oˆ chehˇ ve, Liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ hk'aw lo nyi ve hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo nyi k'o, maꞈ te tuˬ awˬ lawn awˬ hk'aˇ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Leh awˬ lawn chi nyiˇ taw hk'a dehꞈ cawˬ sheˍ ve htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ ve hk'aw lo, teˇ geh coˇ caˇ leh dawˇ nyi sheˍ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve a k'aw lawˉ te law maꞈ te hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, awˬ hk'aˇ piˇ laˇ ve g'a mawˬ ve. Hk'a dehꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo maꞈ te ve hk'aw lo G'uiˬsha kaꞈ a hkawnˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ maꞈ te ve chi teˇ maˬ te hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh laˬ tuˬ nyiˇ law cawˬ sheˍ ve, chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve maꞈ hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui le chi kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Hpehꞈ chehˇ ve chi hteˇ ve cawˇ ve maꞈ laˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maꞈ laˇ, oˇ hk'e htaꞈ g'a dawˇ nyi leh, naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ laˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te dawˇ law kuiˬ cawˬ le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maꞈ laiˉ ceuˬ awˬ lawn g'a hpehꞈ chehˇ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve g'a mawˬ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi a k'aw lawˉ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le, Liꞈ hpu hk'aw maˍ ve chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve maꞈ awˬ lawn k'oˆ ve, Liꞈ hpu k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi leh, henˇ yuˬ tuˬ dawˇ law ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le g'a kaˇ g'a na ve hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ.